Deklarasaun Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak kona-ba orsamentu millaun 61 ba konstrusaun postu saúde iha Timor laran tomak hamosu krítika husi deputadu bankada Fretilin, ho razaun xefe governu folha bosok ba povu. Kestaun ne'e hato'o husi deputada Maria Angélica Rangel liuhusi intervensaun iha plenária debate Orsamentu Jerál Estadu ba loron daruak kinta ne'e. Ha'u mós ohin akompaña señór Primeiru-Ministru ninia diskursu iha livru mak ami simu tiha ona. Iha pájina 15, señór Primeiru-Ministru, iha ne'ebá ita-boot ohin lee ba públiku tomak, ba povu tomak, katak sei tau 61 milhões de dólares destinadu à construção de posto de saúde de clínicas. Ida-ne'e númeru ne'e erradu karik, señór Primeiru-Ministru. 61 milhões. Ha'u buka iha livru infraestrutura la iha. Ha'u buka iha livru planu, númeru 2 planu asaun la iha. Livru 2 planu asaun ne'e mak ha'u hetan ne'e montante ida 1.9, 1.8, hodi atu halo, atu tau ba kapitál dezenvolvimentu iha Ministériu Saúde. Se ida-ne'e mak ita-boot ohin mensiona ita-boot por escrita iha ita-boot nia leitura ne'ebé mak governu halo mai. Ne'e katak ita-boot ne'e bosok povu. Tanba 60 milhões, 61 milhões la iha ne'e. Mas se kazu montante ida-ne'e mak hakerek sala, ministru ne'e tutela ba ita-boot, Sekretariadu Estadu tutela ba ita-boot, asesór sira ne'ebá, ministru sira ne'ebá, husu demite sira-nia an. Asesór sira ne'ebá, kada sira sai. Tanba hakerek sala, señór Primeiru-Ministru mai lee 61 milhões, ba nia atu halo destinadu ba konstrusaun postu saúde iha territóriu laran tomak. Hatán ba preokupasaun ne'e, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak dehan, tinan ne'e sira lori millaun 61 no atu hasa'e ka hatún, Parlamentu mak sei deside. Orsamentu 3 milhões. Señór deputada, númeru ida-ne'e ha'u la hatene. Ha'u hatene númeru iha tinan kotuk ami lori 1950 milhões de dólares, ne'ebé Parlamentu haruka fila fali. I tinan ida-ne'e ami lori fali 1.6 bilhões, 1600, ne'ebé iha dokumentu ida-ne'e. Klaru ke se hakarak hasa'e ka hatún, naturalmente ami Parlamentu sei soberanu, sei deside. Osan ida fó governu para atu gasta tinan ida-ne'e. Mas 3 milhões, la iha. Agora, iha 61 milhões ne'ebé ohin ba klínika postu saúde. Iha ha'u uza iha lei orsamentu, livru lei orsamentu, portantu, pájina 8, 61 milhões, construção posto de saúde e clínicas, mas iha errata, pájina 11, hatete katak destinado a vários projetos, incluindo, portantu, iha ressalva ida-ne'e, iha errata. Portantu, ne'e falla nia parte. Jenice da Costa, Guilhermina Franco, STL News.